Kardom Aprangsi ini nilitum DTSC pen puthot nang litum lo ajak dingklui pen puthot nitum nang litum matheng no social media pen bang thulo nitum pinungwe nang litum matheng no bang nang ko kalam thegela puson hen lo damtang tumi dikhat lo kursing timu organizing secretary central committee alang lifana puthak laso puthak tani tum pinungwe che than ponji KSA tum alang lifan aju por phai bai trok apor pen alang phan alang tum neping nang poncek laso puthak tani tum pinungwe che than ponji lapen CSI bang ko che than ponthi du thula hampha song polotang te ni tum pen party pen belek atum ta dokok apot si halatum bangke politically pen bangke ni tum bangke aprang ben ta thang thang kacelang selet putawe lapen thang kacun i putawe ni tum bangke kemang masila heloi pechel se kemang bangke kece kebe phan wotali samen pening than nangji lapen trading license ita men nitum dakar bing long pen bangke nitum than bek nangji aku nitum sarja ka thar sita than verlo ke damtang na ho mailong sita me nitum khai so baing long so travel tuman ke nitum mai nimi gali ahutur kali puta than bom lo pen piniar nian ta than verla asila so put hack sita me nitum athi pian ponsi pinungwe nilitum along nanga che tongdun aluhi amenta nili than pon depo nitum long na che tongdun alangli bithongreng thama constituency pen general secretary ke hai khonsing teron lape nilitum pu niliar e do alangli men mohon timung alangli ke EGS ar pusi klembom Kardom ben nitum DTSC pen na che tongdun alangli men hongborsing rong hang alangli ke spokes mate lamja sarpo ar pusi dengbom lapen nilimen lage division be lapen nili kibom labang ke nili ar pu bang 20 nong wathalang so LA long youth wing mai pu ar pusi dengbom se hoklo nili kiching si alangli phan erong song pen si ar jupon pangchengko je ni tumta thang kachini dun mek po bangke kalibu kalilo social media long klang tang dia report pina report si laju kursing timung alangli hem ke haragu hatlo asi laso KSA tum aju por phai bai trok pu si hadak pinelo lapen alangli hem damplut si KSA lamding KSA tadolo lapen kachini dun anabang ke merjing kro KSA tadu poson sipu asi laso puthak ju kedam pen kupisi alang tum pen nakime kichok banang lihin pen kupini klardak alam thi laso tokso long pen nangli phan si arju pon lo Rolo nali phan la bangso nili phan ka bi thepot asi nilhin pen ke jongdun ji bangela helo hamphang song punon jat political song punon la aju threatening la pen kidnapping la hai bangke la soron bangke nili pen kudu bangke chokche la ke crime pusipo crime or act pusipo ara so aron sil bang purong ko athema mondira phan chipuita social media angno chipunon balagile a hemdam pen chipunon tamenon bangke aju lupute kidnap lo mati lagi di so kidnap lo crime act sipo la bangke itum social organize pun KSA organize pun political song pun la bangke claim nang ni baduta lagile phone pen chikol non ba analu lage chingwai no chingsai no chepang sami pulute non ke ahem dam plut si bang faru arat si dampu hada gari ta scorpio ke meso so kalipo ason pute rat ul pute lake isidem pu amrute mane ke aning siksak bang doi mane ke aning pung peng bang doi horjun pecha doi haso hor rang tum ko pine pena alang liphan pe fodat ba ko pine dat pulute litum pilo ma thanang po lake kimi galil mo didi mundir ong ke aino tinta chini loge aning isi se buge adoge sentiment na dupo angko arjulo mane ke nangke thengi ta nangke cheng kap debi ta hop anta ningjelo afan chit thur sena khoba phu sena anta ke ningjelo son proti tum koson si KSA phanta isi ninge che the kiduila matha tha kichi puke langtum ke khayar mong khai
amo bung posisi pumati backbone of society pumati so teng pulote society apan ke me ong thek lilo lage di politics tum ke bang ajanon alang party chai phai chepa hayi phan ke di haja de me alang tum ningje pu koson sine pa party apan munit ki bung phan ke badu aleng ke the zamela ke chipu pu tela puanda kursing ti mung pan ningje long le set pute nale tum pilo mathai matha thai di rat tum matha da me la bang ke EPSL sia song kapat thek amhang pat thek nang ko lam dai tum than bom lo ke tum tok song da me nok da me tum awareness ke ding than bom lo bang ke pi pose alang tum ente itum phanang bisas de lam anta itum khai phan khai reng dok reng ni 60 dollar rona teng ben si tum claim nang ji andi ti ki tum khai reng ni lu pu alam ben si tum ke than bom muti engke non isya lam ka che phodu ke la puson lo hala thomson no bang hala BJP tumari long do ma dak tuma kursing tuma hala jai sarphan ka sorsar lam pensi kursing ta ka defense zone athema badu sita e sarphan lu pute nili phano nangli phano alangli phano bangjo phano di ka defense nge nang ko lege e sarphan ke defense nang ko le tumta hada ma si ka sorsar mati agedam tangalam ha kupine ka thar pi dang ka thar polam pensi athom sona bangla puson ne ka nyedo so yo ne pensi ka defense lu mati nge e sarphan si defense dong le chet pute itum party long ke dota live delo dakar puchi pega nangeta live delo so jo ni se ala thomson bang atum kes e atum ko pine aning ke dog de pensi lang phan ki pu thai mene to pu melo chi pu nang po ala rati plo tum anu tin man tala 9 article 19 long se arai nang pilo right to freedom of expression freedom of speech and expression parliament piwai delu poisita lagi le lamban pulumati lamben cipu nang po di cepak keng nang po nona bangge cepak keng isi areng ke pisu tang ho ke ther tang ke hap tang la bangge isi hinu nilen pudam ke lagi hinu pigaron lo la si la bangke badu tak tem nang ni la si nilpi dum takani ni hatum ta pani thuna nili bang angko mon ge thupo là si phốt ni tum ko bang thuแต่นี้กำลังลำใจสปอร์ตให้ DTSC long spokesperson phasin ni ar jipon po ahol lo halaso aju lo kursing timung phan alang tum lamding road ke si tumpen ari sang ho tumpen isya tim chesalam si alang hem todam phun sila so phuthak kimie ke chok aphuthak alang lihin pen lamje sar pen ar jipon thu sina aport pon to prangsi ka do we phanda kardom lo nili labang so puthak lam ki yong dun kangtung la peninga klong lam la nang che than kangtung bang la pulo a jo por muni rehem to dam luk pen sandam lab lab bungam lak lak ar de pete petat pula puson abang ke chok che bange thedung lo alang tum ke kopini extremix pule pulong ali ar lo song pule pulong tagali alang tum ke khemo ar bung busi pu bom lo la pen ke karbiang long arat ake mang ta melang tung arjap thiu puse ani ki ong bana se me deng bom asong lo ke se ke la si labang so asong tum bang si nona bang ke tum karbiang long itum ratchari asong phan si ithithini alam wan pen alang li phan la son ke klem bang ke lage chok chi pik lo mo arni ka frek mate none prang ke bang ke la son to mon nang no bang ke pan ve dedi phan sin li hin pen ta me chuning ri dun lo la si la son thak thak si thomson a KSA atum phanili theni pudunang tung nangli tum yongsi KSA ora dur do verji pro tangte nangli tum ko natmala BJP sarkar kidun halada ki dudun ver labange chokchi pusini pudunji athe labang so ke chokchi bangala pulo nangli ke nut halapu tangka poisa phansi nangi chulangam chor sonsi theglong lo nang me thang jungjung phansi jama tha chor sonsi ni hin pen ke nange thegon long lo athe langdam lo pulo nangte rat der haladak sainik school palam athe pi pensi jase met kalami the i posi sainik school bolong ba alam ang tani lining je dam thuingtung haladak tame karbiang long arat tame theglong hurlo alang itum haladak ki phowek arong jo nitula bangso school ki biji adima long tame haladak arong arat tum tame social media long arni ki ong bena che thanlo dadak nang bilong le pualang litum tame ningkang samse lason che baklang lo la so phi pusame alang litum bange ningje bor i la haladake binang pu pualang litum siang ku ke jong dun thu bor i ha tum arong so tum yang si binang ne dage bilong le puninge tang deta phile ko pisalang le tum
cedon pa melo pu alam the paklang thuwai phakati lo labang asi KSE to mange rat aphan sikar japi ma mate kupine RRS bongo sina BJP long sikar jamun lo jase met pen itum rat tum ninga che thege KSE tum ke rat long sido pusi rat atum ke manga pa chuni pusi ninga che thedolo sitame pini nang tum ala son ke klem thu bangke chok che pin khangyang lo asi ke wang jilang ubi ki mi atum aphan nang tum ningang thin ka pam meji galisi la sona bangke itum hamphang aphan ke hinut hedung la puson munit phan ke nep kang nang la son ke wan pen haladak ke theng ke choki pon tanang li ke ther ke habdu pusi haladak inut bahin tum tanang than lo asi la sona KSE bang phan nili batai nang tum manang tuning ring tung lo la puson non e prang bangke wan ved der ningi karbia hamphang long bangke asi KSE potang te nang litum education na hin nang litum awareness pinangi lahai ke nang litum style ko mane social media along nang tum anura phan lamwoi ki pita pu la sona bang chok che ni lin pen nang pu din bang ke athe ni tum phan ke nang pu link bu samin tum ge ruling long lipin lang EPSLC ke aru nang chi pu are ita ka ve ni tum che matha me melo ni tum kar bihan si nang tum chi un chot ma puta matha me melo nang tum pudai mi po tang te ni tum phan kai ke nang pasung krung liti RRS tum pen nang tum kupinel chok chi theglor nang tum jongun haima monsta me pinia ni EPSLC tum ke mesen nang yak kam ke claim along nang tum kali li kalang lang lam nang tum itu masar jai kathar phanta me nang li kapre kalam ta karbok tu lasi lasona KSE bangke ni li hin pen bangke ning ang samse chebak lang nang koklo lasi non e prang ke bang bangke la puson asai lang no la puson asai arni ki ik la haya bangke nang tum claim thede nangi lasi la hai ke nep la haya bangke kimi ong thekali ham phang aphan lasi non prang e bang bangke nang tum mesen pen sai ang deng cheklem tu pe me pu pusi nilihin pen ke nang chuning riduno la pon si nilam the bangke pejit ko joro lo alang liphan lamja sarpo ke hai phansita DTSC long lamja sarpo phansita non puthoni tum along nai che tong dun do alihi bithung ring thama constituencies pen AGS alang li mu hejong amen than pon et lo lasi kursing timung aphan ajo KSE tum ahem dam pen ari sandap nam lap aso puthak nang li aso atok so long pen clark dagalam the ke than poni bu phan sinali phan apor pi pon lo Jorlo ilitum mithang kha hianang bong bangke ilitum bangke kacharbo pu bangke nangelo lasi nilihin pen ki pudam ji pu bangke boson lo isi inu tamoni da phan ki aka hinno ki chokche ki jongdun abang phu phan jongsi lapuson claim thurong polotangte ilitum akhaya bangke beer to that po lasi ilitum khai hijanang bong abang ke ilitum kacharbo ku bang nang ni lapen kursing timu aphan pustame ajo apor bangke lason baitok sinar ke apor sandam labla bungdam labla pu bangke la bangke chokche piglo la bangke hinup piglo lasi inut isia song polotang te la poson bangke claim ke danang ji lasi hamphang song polotang te la ke khayar moar bunglo lasi khe pharman jongsi ki claim polotang te mithang kha hijanang bong bangke itum charbo we danang ji litum nang jongsi khe pharman polotang te ilitum nang litum busame ki claim ponang ji bangke khe pharman bang arja paminang po lapen nang litum busame tangka phi bangke dun de danang po tangka phi jongsi dun rong polotang te lituma khai bangke jong hele che song busame la bangke plengone damone si lake twar bengsi la bang sangkok po lasi ilitum ke kleman nang jia bang ke klem nang jia bang ke ilitum bang ke khaya kisung ko natya kisung ma hala bang si ilitum arjab dunang ji lasi ilitum khaya kisung ko mane hema kisung dukok polotang te halata arjab dun me lapen ko mane arong yongsi akisung dukok polotang te halata arjab dun me lapen KSE tum phan churore pataune pachu la border along lapu khandulianat hapunat ronmai ki do hut suluk sadaka hut ki do hut halasu hut nalitum ajo jerlo phirlo anarlo hai hui pusame hala hayalong nalitum ki hon
dama bangke nang letum han misano pusi nilitum pusame nang curudon lo bon same piniarni bangke nang letum lapuson kursing timu aphan ahem dam pen ajo por wong dam lablap pu bangke nang letum la son ke klema bangke chokchi ulo pusi nilhin pen pusame nang ma thadun nang koklo athe lapusana bangke nang letum pusame non e pranga bangke nang letum ke klem kle det ji aphan si mathanang po mithang khaya kisung konatma halabang si ilitum rab donang ji lapen khai hijanang bong ko mat si chok jima halaphan nangletum ingsam jin pen ingsai nang ji suluk sadak pen lilata ingsam jin mes ingsai nang ji khai hijanang bong pulotang ti jakong thur ham bubang ke henu dagi nasi arona teng pen nangletum ta ingsai non lapen nangletum phan pusame arona teng pen claim dam lo pulotang ti rata tumta aning nang dogde daji kali nangletum phan support doji lapen rata tum phan ason kimisen asai claim pinon dam pinon rong ajo bethe awareness damnon la student mane education hin kapaching thurji phan koson se paching thurji ma halai bangle claim non lapen nilitum pusame nang churu dunji nasi lahai hui bangsi ilitum kache song bu kipudamji lasi itum kache song bangke koman ma ke chokchi hakala ki jong dun hai koman ma ke chokchi tipu dun hai hala hello ilitum akache song bangke lasi ilitum akache song bangke ekhai phan ekhai longri koson ji kachara komji ma hala phan le ma thanon lasi nanglitum pusame hemphang song pusi nanglitum pusame kache kronglo lasi nanglitum pusame ki chokchi aphan ki kham khidun bangke nanglitum pusame akenang sollo longri kep jordat lata kham khidun nangpo di kaliman tadi lapen lahai ilitum longri long panchayat ek lahai nang ki bikok lahai ta chesong nangpo di kaliman te lapen la UCC lata nanglitum chesong nangpo nanglitum yong si chesong de polotang te kumalo chesong la di alang tum hemphang song loke nasi nanglitum chesong nangpo nasi nanglitum yong si lahai chesong lo polotang te nanglitum phang rat tunda puro de bangke nasi lanjai lihat bangke kita penadang di lantai sebagai tanah dalam panci dia terkait kita mix dulu nah esok bangke hampang asong lapen politikal asong kai hian kaci hili sai sedet lapen sidet klai sidet tidak merpedi tu kandang sini betok tu penadang sini di kono aholo hampang asong kan politikal asong bangke sokta kate ke tu kami hai kisung polong bang karjap ning pelutang te arjap rapet nih lapan lapian politikal lang dam putang te politikal ke aholo kongres dopo BJP dopo CPML dopo ARCC dopo alke rat cariya song putih pudam lagi munit mission kasimba liga politikali lang dam putang te lagi parti XYZ ke dopo kita hampang asong ku bang la putar lihat halatum ke kupine political asong le lihat mati kasi halatum ke intellectually mane lut ke bang pu bang pamika tum ke lang tum kacingwai sampai mission tum sini so tok pun dan ali tum hani te thedam pensi ni pondo kasi aholo ini we topik aso kacetan pon ada kaban tu manipan ni tum kejong pon nodak ba misen ba ni pon oi lak ni pu bang ni tum ko ni we tok sulong ni tum chi chi kan pon bang kali ansu se ke bang jilang ke misen nang ji pen ke claim dam ra pedi pansi ni litum kar bi ham phanga so ansu se ke misen nang ji apen ni tum ma ke mang dal hela sar jaga thar ni tum ke chi ke bi non travel tum phan ajoni lin tum ke song pi bang lahelu ya lama bang travel dia reng rapet rapet nang lapen ingo sutuman pima government facilities kami itu long rapet nang tapi sarjana kai nang kita pun lalu eson pen aku kasotok aku ni dia pun ini tapi pasang pun po ahok lo pursing timung alam tepi thaksi la sotok su pen asap su
pichi hek tung sini pon kursing timung alang li setame kapor hek kabeda tabang pu kali alang li ta graduate ampen alang li ahomusti ala ke constituencies ke hargat constituencies lo nangli tum sini tame haladak utor bol bera lo bengli tum penset wo office tame alang li kache songing tonte lapen a hok alama bangke Facebook social media lo wo office tame tandak so joni sigi suman dumanga ningo ta hai tame sala lang tame nang litum Facebook long tame abelek tum han sorsa ponte non ti dobo ma government tum han pote ki jong dun ka sorsa puta kali ta ki jong dun mane phan in concept tawe ya tawe se damtang hula any news along se thomson tuma phana kse phutha ka bang asapso alang tum pherangke thengno lo lam Clark kipi hutsi asapso thomson phanta ropon chet nang na son lo lamdim growth akse phan bange sapso pininengji palam the phutha bang ahok senik school la puthak bangki ni tum ephl si pen bange tuteli kroi krelo la bange khala dak ki do dong along li long si akar bitum ki thir tang long le hap phusar fisar pen ki do tang long le long si alang tum senik school ki bi bor i reji pu bangke ni tum ephl se hin pen bangke pinuwe ta pudak lo la pen kache song bangking tonte lo ase dam tang hut dongka muka malong si ta me ni tum rili ki bi aputhak ta la lo la pen khala dak senik school puthak tani tum che song pon lo lasi jurjo boss pu bangke bangalong le ke dotang pen ahem putung kroi kreja je pon pulotang te kibibo i pu bangke chalon le la pen aron mata we abelek sar mata pulo pgr along le khali dolang arghat utor borbel long ta la pen dak klupia constituency salong ta lason khali long si senik school sta bi sita binot adang tipik lang lo le khali dopik lang dak long lasi la pen ahok lo kursing timung alang li kedam tang husita me kluplia constituencies pen KCC election ka chupati du na bang phulo lapen ahok lo party nitum tai sia protocol do dak LA non lapen hadak central committee along pu office tame hadak party president general secretary ta do alang tum kursing timung phanjong se alang tum aninge dok debe pulotang te party president panalang tu by written comprehension pining polo thomson rompia ke hai sita me kapor he ka vedet pu bang takali lapen alang li ri sang holong kidu na tumta kapor he ke the ka vedet pu itum pudam de thek at side de ampene dak party president phansi tai se comprehension alo bang pele parap puson te aram se lo alam the thang dak kechi puyi alam the mata we lapen anar lu dang da chingwai un athi people lo alang ke terrorist ke kalidet mati hai phan ke chesong pie bang anarlu apor do dong aju ke apiso sota do lapena family tum arong sorta do lang plot pulotang de koson lo party office long KSA party office long kali pu office ta dak jai ka thar ahem asai hem long si tame chingki chingwai nang chupakeng nang pu bangke ilikar bi hijan pina ke mate kupine ke cheke be ke kalidet ke mate di ladak long kachupakeng ning ba kachuperi ning pusitame party president do secretary do vice president ke hai ta do la penang chitong du ning pulotang te dak 20 nong wathalang so general secretary ba president ke hai tum sar bikram hansi tum sita do alang litum ta before ke yes ke claim long tang abang pusai de lo asi la hai pen chupak kengji pulotang ta por do dom jitu mane nona ju pen pu bang belega khai ta gali de la ta kar bia khai pina bung lab lab ta ni tum social media long thekpon long lo la pen ako si tamil anan si kalang lo hem sor ka chuma thadun lo je nang mane heng namare na chok damare na la anan lo hadak inuet kidu arleng ta dak thlang busipo bai tropo ampar ke aphibang ke nang lu si tame dak buklia long kopi meng long bypass long si bidikang ko yo la sila sona ke chelang no rem bang ke ni tum thek pon long do lo la si inut ba kese ka chari pon mane ke japon khai phan ba khai mor bung pusel potangte FIR chipinang se set po bangke nanata ning choi mande titi FIR ar lulong bang pulote complaination ar lulu lake FIR alu pidelo potangte nanata ning choi mimi la puson aporta nang lero lapan jong si alang tu ka chupek king jijaji puson te ar alu pipen sarja ka thart ahem asai hemalong chingki chingwai puson pulotang te hadakta nitum ang tong tiga thart tum da duta hai ba haladak lamjai sarpu det kali belek tumta doji asis lasuka chupak king pena bangke ansu sisi mithu polang tum henta
apen an su ki mitu ong choji la FIR ti piyok lot po alam thang tha bele lam bang la si pinung we labang so tok so long pen tak ni tum la so arjiding plui pen ni tum pothot ke do thu abang ke la pulo ke ching ki ke chopak keng la pen an su ki mitu senje phan ke wang jilang ani sita me ni tum klem dam rapet ji phan la pen ham phang song tu atum sita me ni te special si tum phan an bang ke thir ji me na pidum pha ni to ni tum ka che song ta belek phan ka che song pon ke kalilo khaya farman se ka che song lo travel phan si ka che song lo ching thu rapet nang pu se ka che song lo la pen hempre ka farman te ni tum che song lo la si pinwe tok so ni tum la pan si inton pon po do me thak me la pen ali tum sita me so tok so long pen light comment sita me nang pidun tame la pen pinweng bong pen bang ke ni tum lan sing ton pon ko lo kardom